Ripengrang, na·simang sakantiko ia gitalgipa video-na rimchaksotaia. Angni bimungara Raptona Trayamtomi Armarak ong·a. Anga da·alde ian MBOSE-ni class 12 result-ni gimin na·simangna aganatenga. Unigimin jerangan class 12 exam-ko seanba result-na sengsoe dongenga, na·simangni result knalo ong·engaha. Ian mejani 30-o, unigimin 11 bajio ne. Unigimin na·simangna anga ian official website-ko mesokatenga. Na·simang ia website link-rango na·simangni result-ko check ka·na gita man·gen. Unigimin saobarangde ma·sinaba donga, saobarangde ma·sijanaba donga. Uni giminsa anga jerangan ma·sija uni gimin na·simangna ia koborko on·atenga ne. Unigimin na·simang an·tangtangni result-ko ia anga screen-o mesokatenggipa official website iarango na·simang na·simangni result-ko check ka·na gita man·gen. Unigimin check ka·bo. Unigimin ian anga da·alde na·simangna ian jerangan class 12-ni, MBOSE-ni class 12 result-ko sengsoe dongenga. Unigimin saobarangde ma·siengen, saobarangde ma·sijaengen, saobade basako man·enga, basako man·jaenga, ua ma·sijanaba donga. Uni giminsa anga da·alde na·simangna mesokatenga ne. Unigimin jerangan ian class 12-ni MBOSE result-ko knalo na·simang check ka·gen. Unigimin ian result-ko sengsoe dongenggipa sakantinan all the best, na·simang namgipa result-ko man·china mo. Unigimin na·a re·bagital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e donangna gualnabe. Unigimin video-ko namnikgenchim ong·ode like aro nang·ni ripengrangna share ka·na sikgenchim ong·ode share ka·naba man·gen. Unigimin re·bagni video-ko niangskana sakantikon bye bye.